suve vealinn Pärnu võtab meid vastu selliste hindadega, 6 kilomeetrit, 14 eurot. Mis ma oskan öelda, pole üldse paha ja tellimusi tulistab järjest. Ainuke probleem, millega ma kohe kokku puutusin, oli see, et on vaja sularaha, ma ei tea, ma vaatan kohe 1,153, ma ei tea. Ma ei saa aru, kas ma ei saa loobuda, kui mul on... Ei, saab siin, saab vist loobuda, nii või naa. 91 oli, praegu on 93. Sõbrad, suve pealin 1,66 kilometrit. Ma ei tea, kus kohas see on, nii et ma ei hakka kuskile minema. 6 kilometrit on päris palju. No sõbrad, väga tähtsis moment. Vaatame, kuhu me jõuame omadega. Ja tellimused tulevad siit muidugi järjest, aga kõik on siit rannapiirkonnast. Ehk siis ette sõit on ikkagi mingi 6,5 kilometrit. Ma ei tea, ma arvan, et äkki see Pärnu koht on see normaal. Ma ei kujuta ette, ma olen siin muidugi võõras linnas jälle. Teenin siin, võtan teistelt taksistidelt raha ära, aga ausalt. Võibolla peaks mingid nippe kasutama, mida tead kohalikud taksistid, mida mina ei tea. Võibolla ei oleks tohtinud vastu võtta sellist tellimust. Eks aeg näitab, mis ja kuidas siin toimib. Võibolla jõuan ma millestki ka aru saada, kus siin parem on olla, kuhu viia, kuidas üldse kõik siin toimib. Mul on tunne, et kõik need videod täna tulevad sellises formaadis autost, sest seisma ei saa jääda. Sõbrad, 50 eurot tund. What? What the fuck? Siin on 50 eurot tund praegu. Ma ei tea, kui kaua see jätkub, aga no türr... No, jah. Ma kindlalt ei kahetse, isegi kui see ei jätku praegu. Ma kindlalt ei kahetse, et ma tulin siia. Jah. Sellistes momentides tuleb kinni hoida ja võtta siit maksimumis võtta on. Ma isegi, mul oleks vaja vett ja midagi juua ja aga mul ei ole nagu lihtsalt aega seda teha. Nii kui kinni paned järgmine tellimus, ma isegi olen hakkanud keelduma tellimustest. Mis on 4 kilomeetrit? 2,7 oli, noh praegu seisuga 1,7. Kilometrit oli kliendi, nii lähen võtan ära. No, nii on lood siin Pärnus. See nüüd ongi siis, kell on 3 saanud, 2 tundi on siis tööd tehtud. Kahjuks ma ei oska teile öelda, mis see summa on, sellepärast, et tellimus tellimuse peale ja ma lihtsalt ei näe summat. Aga tundub päris kena kopikas siit tulemast. Pärna on ikka meeldivalt üllatunud. Täna oleks pidanud ka eile tulema, kahju, et ma ei võtnud kuulda oma kolleegi, oma subscriberit. Jah, Pärnu on meeldivalt üllatanud sellepärast, et minu keskmine hinne on tõusnud pea viieni juba. 4,98 on mul, mis on väga meeldiv, arvestades, et hinnad on ikka meeletud. Siis siia maani on kõik viiet pannud. Muidugi, situtiga mu salong täis lõpuks. Keegi tuli vist otse rannast ja no ma arvan, et kaamerast näha ei oleks nagu nii, aga mul on väike liiva unnik seal. Pole midagi, paneme tuled kustu niimoodi, et avanemisel ei lülituks sisse, ehk siis võibolla ei märgata nii väga. No hea sõbrad, mis tööpäev see oleks, kui ei rikutaks mulle ära mingi sitapea. Väga õnnega koos, CNG on ka siin samas, nüüd ma vähemalt tean, kus see on. Sõbrad, istus mulle inimene peale, kes oli käinud ujumas. Ma küsin, kas oled ära kuivanud. Ja muidugi olen istus peale, viisin ära ja mis te arvate, viis te täiesti märg. Jumal tänatud, et Pärnus, ma ei tea, miks Tallinnas pole selle peal tuldud, aga Pärnus on selline tore aparaat olemas. Ja mis lubab mul salongi kuivatada. Kaotasime muidugi umbes 15 minutit tööpäevast. Aga loodame, et ei ole kõige hullem. Kohe lähme
Kohe lähme liinile tagasi. Kaks teavitust on tulnud, ma ei tea, mis teavitused nüüd on. Sõnaga lähme liinile tagasi. Ja ma arvan, et momentaalselt tuleb siin tellimus. Mis ma ütlesin? Liiguma. Nii kätte on jõudnud juba hommik. Kell on viis ja summa on päris hea juba, aga tulistab edasi. Tulistab maksimum koefitsiendiga. Ma arvan, et siin ongi kaks maksimum koefitsient. Ja nii kui jõeklindi maha paned, kohe tuleb tellimus järgmise klindi juurde. Ma ei tea, kaua ma jaksan seda teha veel. Oleks on ka rumal lõpetada. Päris sellist väsimust ei ole veel, et jääks magama. Ja, aga väsimusmärgid on juba olemas. No nii, teil, mis see kell on? 6! Täpselt 6. Ma ei tea, kuidas ma suudan kaamera niimoodi välja võtta, et täpselt täis tunnil nii-öelda tulen eetrisse. Aga jah, kell on 6. Nüüd enam nii tihti ei tulista. Et ikka kuskil minuut on ikka vahet, et pead ikka ootama, et järgmine tellimus tuleks. Aga sellegi poolest neid tellimusi on veel. Ma ei tea, ma arvan, et ma hakkan lõpetama siis, kui tuleb esimene tellimus ilma kordajata. Ma arvan, et siis on õige aeg nagu asjad kokku pakkida ja tagasi tõmmata. Muidugi, kui seda ei juhtu, siis ma panen lihtsalt üks hetk pillid kotti ja kodu poole. Nii sõbrad, kell on 7 hommikul ja aeg on jätta juhasti Pärnuga. Oli meeldiv kogemus, summa, mis ma teenisin. 6 tundi, 255 eurot. See pole üldse paha. Ilmselgelt seda ei juhtu veel nii pea, kuid selleks korraks täitsa hea tulemus. Mis täitsa see on? Suurepärane tulemus. Võt nii sõbrad, selline see video sai olema. No nii sõbrad, võt selline see video välja tuli. Spontaanne minek Pärnusse tõi ikka korralikult pappi sisse. Nii et selleks korraks võib väga rahule jääda. Sõbrad, ma tänan, et te vaatasite seda videot ja loodan, et teile kõik meeldis. Kui meeldis, pange like. Kui ei meeldinud, dislike. Ja muidugi, kes teist ei ole veel subscribinud, vajutage ka seda nuppu. Tänan, et vaatasite ja järgmise kohtumiseni. Tõesti julmalt tuleb ikka neid tellimusi. Nende suurepäraste numbrite juures ainult pikad sõidud on olnud siia maani. Alla 7 euro pole olnudki.